Tilbúin. Skipa. Hver er þar? Já. Satt. Já. Skipan. Veiðimaður. Samþykkt. Já. Samþykkt, samþykkt. Já, já. Já, já. Tilbúin. Já, samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Tilbúin. Samþykkt, samþykkt, samþykkt. Já, já. Tilbúin. Já, já. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Ég vil. Já. Satt. Já. Já. Tilbúin. Já, já, já. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, já. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. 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 Skipan. Já. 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 Satt. Hver er það? Ég vil. Hver er þar? Skipan. Ég vil. Samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Veiðimaður. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Ég vil. Timbursveit. Hver er það? Já. Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Skipan. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Skipan. Satt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Til orustu slag. Skipan. Já. Tilbúin. Já, já.
Skipan. Mætið fram. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Til orustu slag. Fyrir þar. Já. Já. Til orustu slag. Já. Samþykkt. Samþykkt. Til orustu slag. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Fyrir þar. Til orustu slag. Fyrir þar. Atrá. Já. Já. Til orustu slag. Skipan. Skipan. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Skipan. Sækið fram. Já, til orustu slag. Skipan. Til orustu slag. Sækið fram. Já, fram. Sækið fram. Já, fyrir þar. Til orustu slag. Skipan. Sækið fram. Orustu slag. Fyrir þar. Atrás. Já, tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Fyrir þar. Ég vil. Já. Tilbúin. Atrás. Já. Fyrir þar. Já. Já. Já, samt til orustu slag. Fyrir þar. Já, samt. Atrás. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Vil. Já. Tilbúin. Já. Fyrir þar. Já. Samþykkt. Atrás. Atrás. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Sa, ég, já. Tilbúin. Já, samþykkt. Sa, já. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Atrás. Skipan. Samþykkt. Skipan. Skipan. Tilbúin. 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 Já. Atrás. Já. Skipan. Sækið fram. Skipan. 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 Já. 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 Fyrir það. Atrás. Já. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Tilbúin satt. Já. Tilbúin samþykkt. Skipan. Tilbúin satt. Skipan. Til orustu slag. Tilbúin samþykkt. Satt. Skipan. Tilbúin satt. Já. Já. Tilbúin satt. Hver er það? Atrás. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég samþykkt. Til já. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Satt. Atrás. Já. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Fyrir þar. Fyrir þar. Skipan. Fyrir þar. Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Til orustu slag. Fyrir þar. Samþykkt. Skipan. Atrás. Fyrir þar. Til orustu slag. Fyrir þar. Timbursveit. Timbursveit. Já, ég vil. Skipan. Skipan. Já. Timbursveit. Tilbúin. Skipan. Já. Skipan. Já. Ég vil. Til orustu slag. Til ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. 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 Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Grjótsveit. Ég vil. Hver er það? Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Skipan. Já. Sækið fram. Fram. Skipan. Skil orustu slag. Já, hver er það? Ég vil. Já. Grjótsveit. Hver er það? Já. Skip. Skip. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skip. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Satt. Hver er það? Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Til orustu slag. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. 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 Já. Tilbúin. Samþykkt.
Hver er það? Samþykkt. Tilbúinn. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Skipi. Hver er það? Satt. Samþykkt. Skipi. Já. Já. Samþykkt. Atra. Hver er það? Tilbúinn. Skipi. Já. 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 Tilbúinn. Skipi. Já. Hver er það? Já. Skýrbráð Tilbúinn Skýrbráð Tilbúinn Tilbúinn Hver er þar? Tilbúinn Satt Já Tilbúinn Samþykkt Já Já Ég vil Já Tilbúinn Tilbúinn Ég vil Hver er þar? Já Satt Já Skýrbráð Skýrbráð Hver er þar? Já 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 Skip it with Rolls Yow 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 Fighting Drop Rolls Yow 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 Till Orutusla Skip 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 Fighting Drop Skip up Hver er það? Já, til orrustuslag. Tilbúinn. Já. Skipa. Samþykkt. Afráð. Tilbúinn. Skipa. Til orrustuslag.